Acha, aji la video tu bishi interesting hobo de. Bishi bhag youth khan karne aro sob manu khan karne na bishi interesting hobo. First to last tak sabi de. Background khan tu charibi, moi yate kile khichi koile tu aki phale Sintex ase. Tate Sintex opor te camera rakhibo. Piche la tu charibi, awaz olop clear ahe na, yate banai ase koile. Aru moi utha bi thik hoy, etu karne bana ase. Acha, moikhan dikha nishina, etu thumbnail te dikha nishina, etu bulb dikhi na moikhan. Moi lockdown time te, 2020 te, lockdown time te, bishi banaise eneka. Poisa ke nohoi, free para na manu khan dukh pai tu na. Dukan ban ase, moikhan kamabole eku nai. Ena dukh thaka time te moi bishi banaise. Banai kena eni dise manu khan ke na. Aru etu dikhi na manu khan loi kena ahe, banai kena di di, ena free para na, poisa loi kena nohoi de. Lockdown ase na. Aru dukh pai. Utu piche te tu moi time napa pa hisab na ani thake. To kitaba time pa time te banai die, time napa time te tu piche te banabo, ena rakhi die, ena thaka ase. To moikhan jua sal church te na, moikhan church nam te moikhan choir master la quarter ekta banaise na, banai kena tate inverter lage. To fund olop short hoa karne moi moikhan choir khan lote na, youth khan lote ekta fundraise kuribo de koina ekta program loise. Tahan acha koise. To moikhan bulb purana bosti la pura jama kurise na, sob jama kurise. Ena hoina etu sob repairing kurise. Saman bi order, alag para bi order kurina anise, aru kunba tu order nakurina eni banabole bi thake na. Ena banai kena kunba ke 30, kunba ke 50, ena na. Aru kunba para tu church la ase, nohole youth khan la ase, koba tahan extra bi dise de. Bulb ekta lobo, nohole tu ena naloi kena bi poisa bi di de. Loi kena kunba tu moikhan 30, nohole 50 koile bi 100 bi, 200 bi di de, ena na. Ena hoina moikhan 21,500 la inverter kinibo parise na. To aji la video tu hoile moi etu bulb purana loi kena moikhan without any etu capital na investment eku nathaki kena moikhan poisa kamabo paribo na. Nohole ba society karne na youth khan karne fundraise bi kuribo paribo, nohole nijor karne bi poisa kamabo paribo karne etu olop etu kobole mon na. Acha, moikhan kena etu hosa na misa ase, etu ekbar sabo de. Video short clip moikhan choir master lote logai na ekbar jai na hudi sabo de. Ekilog sabo. Choir master ke jai na hudi sabo de. Moikhan la choir master ke na. Hunibo de. Sir! Oi, ekbar ahi na bahar de. Ini surprise hudi sabo de. Moikhan choir master la quarter ase etu. Church khan bana. Hey, light jaise noi? Light jaise, inverter ase etu. Inverter? Kita kinise? Etu 3, 2 months hoi jaise. Kina kinise? Oh, kina to. Apni bi jane etu kina to? Nai, moi jane hoile bi ini kobi na. Manu khan karne. Etu ghor khan ke bulb bia khan collection kurina tu different kurina bikai na kinise, khoya khan pra. Oh, bulb bia collect kurina na? Khoya khan pra na? Hoi, khoya khan. Ah, bhal ase, manu ke dekhabole de. Acha, thik ase. Thanks de, inverter sabo de. Oh, manu photo ase to. Ei, khoya to etu ase de, khoya khan, dam na kina ase. Inverter etu de, man kina de, thik ase. Etu light nai de, hoile bi inverter chuli na ase. Man bhal na? To tai koa hunise na, man bulb purana banai kena, etu bikai na kina ase na, etu hosa ase. Moikhan bosti la sob jama kurina ena banabo parise na. To apni khan bi church karne bi na, youth khan, kunba khan, alag bosti khan, nohole ba nijor karne bi ena bulb bia banai kena, dukan te 150, 180 ba bika ba to, kina ba to hoile, moikhan etu banai kena 30 bikale bi labh ase na. 50 ki bikale bi labh ase de. Nohole society karne eta moikhan bana nishina sob jama kurina, ek bar te 200, 300, nohole 100 na 50 plus banaise koile moikhan ke labh bi ase. Moikhan bana nishina na. Etu ba ena bulb banai kena moikhan paisa kamabo paribo. Zero investment kurina moikhan paisa bhal kamabo paribo. Lasting ase de aro bulb tu. Apni khan lagise koile next video banai dibo, dekhai dibo na. 4, 5 years hoise moi etu eneka banai banai na manu ke dia na. Etu free pa di thake, moi etu hoile bi paisa hoile bi eni dibole thaka ase na. Hoile bi etu bulb banai na paisa lobole sorom karne kun ke bi noloi. Moikhan bi, apni khan bi etu bhal lagise koile ena banai na bikabo paribo de. Etu idea di ase. pura spread kuri thakibi, piche te moi kina banabo, saman kina kina lobo, etu bi dekhai dibo de. Etu karne aji etu short video moikhan zero investment para kina poisa huge amount na, moikhan 1 week te ase de, bishi lamba bi nohoi. 1 week te koi 21,500 la inverter kinibo pari ase na. Age te moikhan dikhi ase na inverter bi. Aru khoi master ase, tai bisa koile bi nohoi na, moikhan etu para kina ase de. Etu karne etu la advertisement nisina apni khan ke finance kina kuribo etu idea dia nina etu ani di ase. Niju personal bi banai na bekabo paribo, group na church karne, society karne bi bekabo paribo na etu video ani di ase de. Bhal lagise koile like aru subscribe kuribo napahoribi de, aru manu ke share kuri dibi de. Thank you. Bye bye.